Cházím z Prahy západ, teď jsem nad Vltavou, je mi 21 let a cvičím kolo 3,5 roku. No, aktuálně se nacházím ke konci odolné fáze. A chci se připravit na kondiční závody podzimní letos, abych získal první zkušenosti s závodama. Pracuješ, studuješ? Aktuálně pracuji, jsem asi 2 týdny nezaměstnaný. Ale už mám dohledu na nějakou práci, takže... Někdo ti pomáhá? Na začátku mi pomáhal, když měl čas od taká rodička, co se týče stravy a tréninku mi se pisoval, ale to už je dosáhnem. Rád čtu, vzdělávám se tady v tom, takže si myslím, že jsem se něco namočil. Stravuješ rád? Stravuju se 7x denně, typicky objevují hlavně to o sacharidech. Bílkoviny držím jenom na 2 gramy na kilogram, někdy 1,8 a držím vysoko sacharidy. Vysoko znamená? Sacharidy? No. Na tréninkový den tak 7-8 gramů. A když mám tréninkový den, tak mám kilogram až 4. A bílkoviny? Bílkoviny 1,8 až 2. A je to kisí? Tuky mám tak 10 gramů. Gram na kilo. Sozdičku a olej. Dobre, môžeme. Tak ja už vám ani dobrošku. Široký svod zadní ze zadu. Uvolnit, tricep z boku. Uvolnit, psycho stejný. Každý jste jiná postava. Ambície vaše sú pre tých kategóriách. Každopádne my chceme vidieť, čo vás môžete postať, aké je a čo sa to s vami spraví, alebo nespraví. Tak, toto je základný postoj. Uvoľniť. Prem rovnom postoje, ja opoviem, takže budete vyceť za všetu. Uvolnit. Dozadu dvojitý biceps. Uvolnit. Široký svod zároveň ze zadu. Uvolnit. Triceps. Tak, základní postoj.
zrobte. Já jsem na ty ruce dal. Krok dopředu zrobte, chlapci. Jo, jo, to je ono. Ale stav mě dopředu, jako ramena vytlačí. Ne, ne ruce, ale záda, jo. Čelem zad. Zkuste postavit do takových uvolněnějších postů, jakoby jenom, jak je ta... Na zad. Jo. Taková muzika, tak jako fyzika. Jenom uvolněný postoj ruku v bok, vytočit do břicha. Prvé ruky se pohledují. I dýchy druhou. Uvolnit, hodně z boku. Uvolnit, hodně více z výpadu. Uvolnit, široký svou zároveň zezadu. Páni, ďakujeme, bavíte toho stan, vy teda môžete ísť, viem? Zároveň zezadu.
dva hodiny sleduje a nemôžem si dovoliť nejaké veľké prešlapy. Nemôžem si teraz dovoliť prestať trénovať alebo trénovať slabšie. Proste, že veľa ľudí na mňa pozerá. Pozerajú lepšie ako ostatní. Aký sú to pozerajú? Že to je ten z toho týmu alebo... No áno. Tak, hej? A pýtajú sa ma stále, že ako sa tam idem darí a... A väčšinou sú to tak dobré. Hej? Áno. A si sa stretol s nejakými negatívnymi reakciami? Taká závisť alebo takéto niečo? Ani nie. Na svoj pokrok čo hovoríš? Páči 4 mesiace. Prosím? Na svoj pokrok čo hovoríš? Tak na svoj to všetko a... Si spokojný, ako si sa zlepšil? No... Teda ja viem, že si sa zlepšil, sorry, to som možno tak dobro. Určite sa to zlepšil. Ako plafotek je to vidno. Ako je to aj trénerová zasluha, ale aj moja. Je to aj naša zasluha, že si sa zlepšil? No určite, bola to taká nová motivácia. Taká, no. Pozitívne. Koľko si pribral na váhe? Okolo 2 kg, ale myslím, že je to kvalitnejšie ešte ako